Ah, kai lawm. Atu kha kan secretary council secretary pa nih khan atu bak rak ka chim ko le ka van thu le si. I atu caan hi zei caan dah si kan ti si ahcun thlacam bu tein a hermi chim ding, a hermi tuah ding, i hngilh lo bakin rian ṭuan cang si ti kha Varon supporter pawl sinah chim ka duh. I Lai holh i ka van chim ah cu mah ṭha deuh lai Kawl holh i ma kha kha bai Lai Lai holh he Kawl holh he na chim lai poi lo tu zan hi nangmah lawng bak caan na si. Saupi hmang ko na duh chung na duh chung caan a um. E kha kai lawm Lai holh ka van chim hmasa lai i kanmah supporter pawl hi bai usa ka van pek tuak lai. Atu boruak hi bai Kawl holh kai hlan ah cu taman a si lo. A serious bak mi si. Kanmah a kan dodaltu, a kan ṭaikhantu, cun AA pawl zong nih hin ṭha tein thei hna seh. Hi hi tluk i hin thil hi an tuah lai ti hi kan zum lo. A ruang cu Pathian a zum komi, Chin ai ti komi nih hi bantuk lungput hi an nei kho hnga maw ti hin ka khuaruahhar ngai. Mi Aung Hlaing nih a rak tuahmi thil bantuk hi atu hi tual chungah khin veiram chungah khin tuah kha ka van chim lai. Kanmah nizan ah Mindat Council kha Mindat Council kan timi kha yazi kha tu cu full teampi kan lekhan cang. Cucaah Mindat Council ti kha zazi si ti lo full member an si cang i kanmah kuzale pawl zong kha Cantisa Cingsu thlacamnak zong kha kan tuah cang. I atu hi Chinlungpi ah hin an kuzale pa zong um cang i anmah nih an chimmi cu Mindat Council Ukatha pa nih a chimmi cu kan unau pawl a hlan i keimah pa nih hawikom a si ko mi minung nih zeitin an thinlung um cang ti si ahcun khuachung kha an kal hnawh hna i meithal na ken i Pitulu thu kha mipi kha an va kal hnawh hna i zeitindah bia an chim an chingchau a bei an ti ti si ahcun Council CC nan ti tawn mi mu Chinland Council nan thokhan ahcun CNA CNF nan thokhan ahcun kan nan duh lai lo kan in bei kan in hrem hna lai. Cucaah council kan thokhan lo CNA kan thokhan lo ti mi sen nan thu lai ti cu si cu cucu a khuaruahhar tak mi si. Kam Mindat cu cucu an thok cang. Kample lei zong kha cu ṭhiamṭhiam si. Natein kanmah council lei a ummi mipi pawl nih cun zeihmanh ve catluk cun ṭihnak cu an um lo. I hiti hin Luthu kha atu cu lene kai kum thum lene a van kai hnu kha cu Luthu hi kan change cang. Luthu hi kan hrem cang tinak kha si. Cucu kanmah a kan dotu pawl, a kan vai a tai kha kan tuahtu pawl, brotherhood aa timi pawl lungput a si. Aw khakha ngaihchia ngai si. Cun Falam lei zong khi kanmah Zangiar ram ah khan an va kal hoi i CNO pawl nih council nan thokhan lai lo, kanmah sinah um u ti cu an van ti hoi. Aw kha bantuk kha chawlai chawlai in khan thil hi an tuah tikah hihi cu Khrihfa nungzia zong si ti lo i nainganyi tabawtia zong si ti lo i ana sim pawl an hmanmi tetik kha atu hi brotherhood timi pawl nih an hman cang ti kha mipi thei ding le Pathian hmai ah ka rak phuanmi si. Cucu mipi ṭha tein nan ruat a hau. Cu a sin cu kan phan cang. I ka chim bantuk ah khan CC le CB ti bantuk kha mah le mah i kap ti te hna kha an hoiter lengmang. Ah, Lai speaking a theimi paoh nih ka chimmi hi a ti siseh. Kanmah cu CB Brotherhood aa timi pawl hi kan ral i kan hmu lo. Nate a tai a khan in kan hmuh. A tai khan kan hmuh. Ral kha meithal i kah phung si. Cu hrem phung a si. Ral a si lomi kha zeitin hme meithal i kan kah lai? Zeitin hme kan hrem khawh lai? Cucaah khakha a hmaan lomi hna kha upa an si zong ah chim lengmang hlah u. CB hi CB a timi pawl brotherhood hi ral i kan hmu lo. A ka zong kan kah lai lo. Kan kah bal lo. A kan kah hmasa lo ahcun kam a cucawmi si ruangah kan kah ko lai. Cucaah fiang ko. E nuhmei nu zong nih aa thawh lai i ral tho ko lai. E e kan ram ah brotherhood pawl nih an rak hrui ruangah Khakha cu ahodah tazakhan si lai ti si ahcun Brotherhood pawl kha tazakhan si ko lai. AA an rak hruai i AA a kan kahtermi cu keimah hmanh ka philh kho hrimhrim lai lo. Pathian zumtu ka si ko na te i minung ka si ve caah ka in kho lo. Ngaihthiam khawhnak a um i ka ngaihthiam kho lomi zong tampi um. Pathian Pathian ka si lo cu. Cucaah hi hna pawl thil tuah hi cu ka ngaihthiam kho ti hna lai lo. Ziah Pathian ka zumh na ti ṭung cuti cu na ti ti ah minung ka si le ka ngaihthiam kho hna lai lo. Nate ka ngaihthiam kho lo ruangah teirul na cham lai maw tiah teirul cu ka cham hna lai lo. Pathian tu nih annih kha bei tuah hna seh ti kha cu ka thlacamnak zong siseh ka lungput zong a um cangmi si. Khakha ka lungfak dah kha van chim ka duh. Cun vei nizan ah khan zawe zawa nan si ding mi khi nan lung awṭawm a si lai ding mi pakhat kha a um. Dai CDF nih an chuah Chinland Council an chuah ti kha vei nan hmuh lai. Khakha zartani tiang kha kan nih kha kan headquarters ah Chinlung myo ah khan Chinland Council COA pi cu kan tuah. Chinland Council COA usawng COA kan tuah i mah ah khan bei kan ceimi si. I dai pawl khi minung lumyu pawl khan tam bak mi si. Palewa dai an um. Cun Mindat lei dai an um, Kample lei dai a um, an um, Matupi dai an um i dai pawl khi an dihlak a khua hrimhrim khi 130 hlei si. An tam kho taktak. I lolo se kanmah lei i a lumi Chinland Council member simi hi CDF dai Palewa myu nih a chepi khan si. Thonghra fai te an si lai. Atu i min vei dai pawl cu zeizat dah an um lai ti siat cun an minung lu uzi khi totau nga thong ne le tong cia an si lai. Khakha hlan te keimah hi regional mu lumio nui su kan ti lai cu data i kong song ka si ve bang tuk in dai pawl an dihlak in su si ding ka duhpi ve ngai hna. A hlan ahcun Lemio ne dai in khan i susi ral lu ding kha an i tim lengmang ko. Mah an i timmi kha Mingda nih an khamh, Kampale nih an khamh. Matupi cu vai an kham ve ko lai hlan ah khan cun atu cu ka thei ti lo. I dai pawl kha ziah miphun pakhat pei kan si cu ziah mio ne pali chungah cu sal bantuk ah kan zuat lai dah vai kan zuat i cu kan duh lo. Cucaah Palewa dai lawng a si lai lo an ti. Kan hnulei kha ngila khan ngan taktak pi khan tuah i minung 250 hlen kai i mah ahcun Lemyo nih dai kan i fon ton lai i ram pakhat ah dai data kan ti lai i cucu a min cu Dai Regional Council ti i a min kan sak lai i mah in cun Chinland Council ah a thar i kan lut ṭhan lai. A min a min thar kan ti lai cu a thar si lo a min thar i kan lut ṭhan lai an ti. Cucaah hi dai hi ka Palewa dai a lu ciami pawl hi chikkhatte hi rak kan chuah ta rih u law rak kan chuah piak ta rih u law a min thar in ṭhawng ngai kan lu ṭhan lai. Mindan nih kan kham kho hna a kan kham kho ti lo. Kampale zong nih kan kham kho lo. Matu ser ding na timi cucu miah hle van pia ta kha si. Cucaah a rau hlan ah thawng ngai i bei daipi cu dai regional council pi an ra lut ṭhan lai ti kha kan theimi si. Kanmah Chinland Council caah cun ve tarin kaung a si. Daipi kha Minda zong kha tlawmte lawng tang lai. I Kampale zong kha tlawmte lawng tang lai. Matupi zong kha tlawmte lawng tang lai. Matupi hna khi cu Zotung nih an chuak kanmah Mara nih kan chuah cang. Atu cu dai an chuah si ahcun Matupi khi vei thonghra 12 fai te lawng an tang lai. Anmah Matupi mio ne ro tu khi. Tu ve bang i Mindat khi dai atu cu chuah cang i dai cun chuah cang i Mindat kongsi kanmah lei khan ra cang i atu a tangmi khi tlawmte lawng an tang cang lai. Zeiruang ah dah an tha ṭhawng bantuk in nan hmuh ti si ahcun a hlan i meithal nanmah vaurawng nih nan cawkpiakmi hna, nan bawmmi hna, NUG nih a bawmmi hna paohpaoh kha meithal vialte kha CDF Mindat nih aa lak lai, CDF, CDF Complex nih aa lak lai ti vi vei mura a rak um ruangah ah khan atu khi lene a koi cu kha bai ngan ti sawsawh lai si an pi tu lu thu cu a tlawm te cang ti kha nan thei ha cu bak cu ruangah khan anmah dai kha lolo se ve avan chuah ta la kha si i ma khan kan timi cu hi hi a rak chuah ahcun atu ka hrawng hi boruak hi CB pawl nih nainganzi a ya a kan ṭai khan lio si an i lawm tuk lai hi te an ti le cucu ka chim cheu bantuk kha an i lawm tuk le cucu ve a sullam te kha si cucaah thawng ngai deu in a min te kha thlen ra lu ṭhan ding kha si zei pipa kha si lo e ti kha mah issue pahnih te kha ka van chim hmasa lai cun kanmah Mara ram lei kha Ngeihchan kan tuah lio cang si. Ngeihchan kan tuah lio cang si. Kanmah ngeihchan kan tuah tikah hin kan chimmi agreement an tuahmi cu kan nau le kan kan rianṭuan hawi pawl nih an tuahmi cu kha i kana um lai lo. Cun Mara ram chungah hin kan mahamei pawl hi an ti. Kan annih cu CNA hi mahamei an ruah. CNA hi CNF CNA hi CDF Mara mahamei si lo. E zeidah si ti seh cun CNF le CNA le CDF Mara cu ralkap bu pakhat ah um ciami si mahamei si lo. Chinpi asuya taphwe an si. E hmailei zong ah nan chim ding tikah barong in kan chim te hna lai nan ralrin deng ti cu CC e CNF e ti um ti lai lo. Operation kan tuah papo ah Chinpi asuya sisi Chin le government operation tiin an au lai. Cu ve bang i Chinpi asuya taphwe tiin an au lai. Chinpi government force tiin an au lai. Khakha CC e CNF e CDF Mara te khom lo. Cucaah kan nih cu one comment tangah kan um dih le CNF CDF Mara ti kha na kan ṭhen ti lai lo. Bu khat kan ralkap a si. Cucaah CNA cu ka ralkap a si ve cang. Kei cu CNF ka si lo natein zeiruangah dah CNA hi ka ralkap an si ti si ahcun Chinland Council ka van tuah i Chinland Council nih acozah van form tikah khan acozah kutang ah CNA le CDF Council ah telmi paopaoh cu bu khat tein kan um cang a si caah CNA zong hi ka ralkap an si ve. CDF zong hi ka ralkap an si ve. Aw ti te kha vei nan fiang ding kha van chim ka duh i kan mah Mara ram ah khan khati kha agreement um tikah khan Lailenpi hna ah khan kan um ahcun i thuat ṭhan ding kha an ra ahcun a kan kah ahcun kah a hau lai cu cu kan pong ahcun ra phung si lo AA kha ra mai kha kan duh lo bik mi si MDF pawl khi Mara ram chungah khi an duh paoh um hna selaw a ṭha tuk. Thazaang an nei lo tikah AA khi um lo ahcun MDF cu a thaizing ah a cat ding kha si ko. AA meithal lawng te an hmanmi si anmah meithal khi kanmah hna kan chuhmi ti dah lo le an i chokmi khi pali panga na ca tam deuh lai lo. AA ta lawng khi an si AA khi an bochan i Mara ram khi an duhpui an um mi si ko i MDF pawl zong khi anmah te i um hna selaw kanmah CDF Mara pawl zong he ṭha tein um ṭi ding kha kan nih cu kan duh ngai. Natein vei khi an thinlung hrimhrim khi vei an lung chung le si lai cu a kan thla sual lai ti ma an rua a nem mam e e chan rak hrui ṭhan hoi tikah khakha kan mah Mara ram ah khin e e khi atu khi za le e e khi 150 hrawng um lai MDF khi 30 hrawng um lai o khakha Mara ram ah khi atu khi an um e khakha Khati khan kan song lo ahcun peace process kha a piat ding kha si. Cucaah kannih cu ngenchanzi khan tuah lio a si caah khan kanmah Mara ram chungah khan khati i kah lengmang zong kha a ṭha lo kan ti ruangah khan siyi a ya i nainganzi a ya in khan hika lei khi vei hnung kan thonmi si. AA nih a kan chehle ding cu lo ah kan duh lo khakha cu Chin Amyota yi si zeihmanh MDF he CDF a sain lo mi si cucu kan borua te kha si ti kha vei van fianter ka duh cucaah atu ahhin cun aho paoh a ka um ko mi a thluak um ko mi nih cun ram a dawtu nih cun herchet bia hman te kha line cu zongah au ding si a hman lomi kha cu chim lo ding cun a vei thla zong cam ding si cu vei mepi zong ah khin kan ralkap pawl standby tein um kha si i a um cu khong ding si lo e mah bantuk ah um cu khong mi amyotazi a thipa cangah kan ram hi vei AA nih kan thipa liu ah hin brotherhood pawl nih an aumi hi anmah zong khi ṭawan nei ngai hmailei ah vei hi hi ṭawan lak lo ahcun kan tefa chan tiang khi vei i dawtnak zong khi a um kho lo men ti kha van chim ka duh kai lawm tuk. Vei kan ral pawng an um ahcun hrial khawh cu a si lo ta. Kan ralpa kha an bawm ahcun cucu anmah lei ṭang kha si cang ko mu. Khakha cu chim a hau ti lo. Cun kannih nih cun AA cu a hlan ah ka chim cang kha. Palewa ram ah anmah Zakhain khua hna an um khi Ṭawlhanzi a dih hlan ahcun ee a poi lo ee ka ti rak ti cang khah. Anmah nih timhmi cu AA le kei cu Chin Brotherhood ka ti duh hna lo, Brotherhood ka ti hna. Cucaah ka bia hi Brotherhood pawl hi an i timhmi hi ai khat cu. AA nih a duhmi cu Palewa ram ah hnangam te i um khawhnak ding ah le cun rithaisii a phurmi hi lunglung chungchung tein duhpoh in phur khawhnak ding ah le cun vei sana zei kha lene hi duhpoh in phur khawhnak ding ah amah ca duhmi si. I a hlan ah ka chim cang kha Chinland Council Chinland cozah hi AA nih rak kan set tu hna selaw Thopu lan cawng hna cu taziaung te kan tuahpiak ko lai ka ti kha. Natein kan nih Chinland Council Chinland acozah cu Muzi Sewa cu kan kham e ka rak ti cang kha. Kha hlan te bia sim Kawl holh ka chimmi kha dan ngai ahcun nan i fiang ko lai. Cucaah AA nih zei ruangah dah hiti hi aa tuah ti si ahcun a lan cawng kha Chinland Council Chinland acozah nih rak ka thei ha seh ti kha a duh bikmi si. Kan thei citcek ahcun mual a pho lai. Khakha amah nih a duhmi cu Brotherhood pawl hi cu ka fale hna an si i muah vei ka hle ka lih mi zong ha ka lihpi lai. Thil thil ṭhalo ka tuahmi zong hi an min a chit te lai i vei ka him lai. Cucaah ritthai sin he ka phur khawh lai ti kha a ruat ruangah Brotherhood cu a kawm ve cu aw. Amah cu a mi tampi nei cu. Cucaah kanmah Matupi pa le ṭamhan hi lei ma si. AA he sa cho zeihmah kan cho lo chinchin me ta sa cho lo kan cho ti le kan i kha chua tuk le chinchin me ta sa cho chu mi an um bal lo le ti vei nupi thit long long ah hin le pha kan thumi si le kha pa kha zei bia na chim hoi lai o kha bantuk lua lak khan si le cun khi ka lei na chimmi kha hman ngai cu vei Norway a ummi kanmah Mara pa MDF mai pa ro khai si ko cu Norway a um le zeihmah thei lomi asile AA tluk i tisa neimi hi cu an um bal lo a ti hoi le khakha thei huaha lo i khan chimmi si. AA cu ai timmi khi a ngan tuk. Atu ka chimmi cu AA nih lun lun la te tuah duh um a duh khakha. Cun anmah CB nih vei Brotherhood nih an duh ve mi um cu. Brotherhood an duh ve mi cu vei Chinland Council Chinland Council pi nih Pitu Lutu za khain lu thau khan mu i a cozah pi ca van tuah cang. Khati ah khan mah kan lu tuan na ding khan nei ti lo. Kan sinah lu tuan can duh ko cu ka chim lo ko lai o. Lu lu ve an kum no te ko na ten lu hian an tuan duh ngai an uar ngai e. Kha khoro har an si. Kan ni tu cu bai chimpi hi tha te tuah kho ding kha kan duh. An ni cu lu tuan piston ha i thlai a len ha i piu tir ti khi an uar ngai. Atu kan mah kong si zong ngai khin CJDC a rak um bal mi pawl kha bantuk an thil kho ri lo. Kan mah tu hi Huzin cung hna kei ni hna cu kan duh le kan ke te kan kal ko. Sai ke te zong kan i cit ko. Ke ve e se se te kan um ko. A herh na ahcun biapi biapa zong kan chim ko. E anmah kha kha bantuk kha nei lo ke CJDC chan te ah khan lu te khan rak tlai le mak te kha ana te kha an rak tem tam. An tem tak ah khan ca an thla duh ti lo. Lu kha an tuan duh le cucaah Chinland Council hi hrawh ṭhan ti khan duh ko cu. Chinland Council kan hrawh ṭhan lai a thar kan tuah lai ti kha si ko cu. Kanmah lutlai kho na ding ah khan kha ruang ah khan kha tuah khawh na ding ah cun AA kha ai sawm lo lawng ah kha nga lai cu AA kan i sawm ahcun a kan ṭih lai i man hua kha kanmah hi kan duhmi kan hmuh khawh ve lai ti a cian tu si cu. An ruahnak te a lo bak a miat te kha um ve cu cu. Cucaah kan hnulei ka chim cang kha minung hi e ka ti a miat um lo i thil han tuah bal lo nanmah zong na si ko lai. A miat um lo mi thil tuah cu cu mi hrut na kan si lai. Oh kha te kha si. An ruahnak te ha khat ngai e thil ṭhalo lo veve hian duh veve mi si. An i kom peng ko lai ti kha chim ka duh. Cucaah Pathian nih an thinlung ah he rian ṭuan selaw vei thlarau nih Paul kha Damascus ah a cio nih a ṭhut lo ahcun hi hna pawl hi an si kho lai lo. Pastor lu lak nih atu Dr. Hreman hna kha bia ka chim lengmang kho. Kan pu Hre Kio hna zong bia cu chim ve le Kha bantuk hna bia lawlak dih khan annih pawl khi cu zeihmah tuah kho ding an si lo. Cucaah thlacam ning cu Pathian nih hin Paul bantuk kha thlarau nih vei a chim lawlawng ah vei an thinlung kha a ṭha ding kha si. Cucaah ka lungre thei ngai. Hi hna pawl tuahnak ding hi kan Chin unau can si fawn. Cu a kan do fawn tikah hin an cungah hin dawtnak lungthin zong he a um kho ti lo ee kei hi Pathian ka si lo le ka tinak kha si. Natein teirul cham ding cu lo ah kan duh lo ee Pathian zong nih teirul cham ding hi a kan duhpimi si lo Pathian tu nih khan a tuah seh le tuah ko seh law ti kha kei kha ka chim tawnnak a si i an na timmi cu cucu si ee ti kha vei van chim ta ka duh. Cucaah cu an i timmi pahnih cu an i let kho hnga maw ti kha nanmah vei paritan nih khan mipi nih kha ruat ko u kha kha si ko kei cu a te sen ka theih. Kan i lawm. Van chim ka duhmi cu donghnak ah Pathian hi kan cungah ai lawm ko ahcun kan tei lai ti kha lungsau tein hngak ding si. Lungdong hi zokchurnak a si. E Pathian sinah kan lungṭhawn hau ti kha van chim ka duh. Hi Brotherhood pawl kha chim cah ka duhmi cu Bu Chong Aung San nih a palh ka timi cu Mirang a do i a do kho lo tikah Japan ai sawmmi Kawlram cu a van tuk ṭhang. Hi Kawlram cu mi hnakhana ti si a rawk cikcek. E Mirang kha kanmah Bu Chong San nih a thei lomi cu Mirang kha Khrihfa an si ti kha a rak thei ti lo. Japan cu Pathian zum lomi mu an si ti kha cucu Sabawi kung Batazi Tayutan de rak ka ti hlah u. Jesuh ka zumh ruangah Jesuh ti dah lo cun ahohmah vawlei cungah Pathian dang an um lo ti kha ka van chim lawlaw lai i Pathian min hmai zo ah mu Pathian min hmai minung min hmai ah. Cucaah Mirang nih a kan uk lio kha ce a ṭha tuk ee atu tiang khan ti cio. Japan lio kha cu ee sal bantuk kan si ṭhan ee ti kha atu tiang khi an philh lai lo upa papaw khi Kawlram ah Bama pawl khi mu. Cucaah Bu Chong San nih Mirang sinah khan Dutiya ka sit kha dih cang i Kawlram kha lulazi a duh zong a duh lo zongah pek ṭhiamṭhiam ning kha si. Lungsau te kha van hngak ko selaw Mirang sinah khan ṭha tein kha lulazi a ngah ko ding kha a lung kha rang i Japan kha ai kaw ṭhan i Mirang kha a tuk ṭhan tikah minung tampi an thi i Kawlrampi cu voihnih a rawk ṭhan ti kha cucu Bu Cho Aung San hi a dang ah hin cun a ṭha bak ka ti. Mah te a ṭetik te cu tei kha duh tuk ruangah lulazi kha duh tuk ruangah a thil tuahmi kha a hman hnga maw ka rak timi si. Ka lung chungah um ngaimi. Cu ve bang i Brotherhood pawl nih nan duhmi, nan sater duhmi, nan saduhthahmi kha nan unau a simi Chinland Council he ṭha tein i chawn u law nan duhmi kha va kan chim u law khuaisi pung zong hi kan rem lai i nan duhning hi a um ko lai. Kan i fumtom lai mipi duhning te si ko seh. Mipi nih zakhat ah 80 an hna tlahpimi Chin phuaisi pung a chekhang upadi hi zul ko u sih. Rem ding ah rem ko u sih. AA hna mu kanmah zumhnak aa kha lomi Jesuh a zum lomi hna AA hna va au cu ee a ṭha in ka hmu lo ee. Nan saduhthahmi kha kanmah biaknak he biapi taktakmi si i miphun hna he biapi taktakmi si i a donghnak ahcun nan thil tuahmi hi a ṭha lo ee kan Laimi ca zong Chinmi ca zong a ṭha lo Pathian ca zong ah a ṭha lo ee nan tuahmi hi i check ṭhan tuah u law ti kha van chim ka duh. Cun kanmah Chin kan dihlak ruah ding pakhat ka duhmi cu Pathian nih hin a ṭha ṭha lo cu um ko sehlaw hihi Chinram a si lai ti a kan khaukhimi si. Chinram te cu khika lei ah Palewa tiang khi a rak si lai i hika lei ah khin Cikha ti a rak si lai ti kha hi ah hin Chin pawl nan um lai a kan ti le Chin te cu kan um i cucu Chinram a si ee. Cucaah Pathian nih a kan pekmi ram hi cu kan nun pek in vei kham a hau lai ee, kilven a hau lai ee ti te kha cu vei van chim ta ka duh. Cucaah pe Israel hna khi ram fate an si i Pathian nih a pekmi ram a si. A hlan ah ka chim ṭheo tawn, Benjamin Netanyahu vuncichuah rak ṭuan hmasa lio ah khan Obama nih American tamara cu a ṭuan ve i Israel le atu Hamas pawl khi uh, Philistine pawl an si ko cu a hlan in Bible khan an zoh ahcun Israel pawl le Philistine pawl caan an do lengmang kha si ko i Arab kabapi nih khin an ṭhuat lengmang natein Israel cu an nungnak pek i a pekmi an cohlanmi Pathian nih a pekmi ram Israel te khe a kilven ko lengmang ko ee ti kha nan theih. No amiu. A ṭha lai lo. Atu Vei Palestine he Philistine kha si mu daw tein i rem tein an um lai. Cucaah chause khun hi chau sipuai kha a che khan i Gaza kam miao hna hi vei Jerusalem hna hi Palestine hi pek ko aw a ti Obama nih. Ma Congress pi kha America Congress pi ah kha bia khan chim kha. Benjamin Netanyahu nih zeidah chim ti si ahcun a ngah lo a ti. 65 uh, 67 line ka rak ka cohlan ti ka cohlan kho lo. Pathian nih a ti. Amah cu a Pathian cu vei Israel pawl cu Bible hlun hi an tamai an rel ko i mu. Abraham hna kha hitin ti ko kan pu Abraham sinah Jehovah Pathian nih ram a rak pek cangmi si. Hi Philistine pawl nih a kan chuh ṭhan i kan pu David nih Goliath a thah ṭhan, a tei ṭhan. Cucaah lungruah ka duh lo a ti bak i Obama kha zeihmanh nawl nei ti kho, thil tuah kho ti lo. Cu ve bang i kan Chinram te cu a hme te ko zongah a si a fak ko zongah ram hi Pathian nih a kan pek cangmi si ram dang hi ahohmanh kan nei ti lo. Sianram khi zo hna law atu cu lene cu an nei cio i Sianram ah na ṭhen ning khi zeitin na ṭhen ti si ahcun lene inn ah a neimi nih khin ram khi a comi si lo. Anmah minung wa a si si ahcun wa an umnak myone paoh kha wak nih atu hi aa lak ṭhang lengmang ko cang lai. Sian an umnak paoh ahcun sian nih aa lak ṭhang lengmang ko cang lai. Ṭa-aung Palaung an umnak ahcun Ṭa-aung Palaung nih aa lak ṭhan dih lai. Kukan an umnak cu Kukan nih an i lak ṭhan lai ti kha tu hi Sianram khi nan zoh ahcun a fiang thluahmah ko lai. A tha ṭhawngmi ti si ti lo. Cucaah AA zeitluk na kan ti zongah kannih cu ee kan ram te cu kan thi tiang kan ven ko lai ee brotherhood pawl zong kha thei hna seh. Cun kanmah Chin mipi zong nih hi te hi cu kan kilven ko lai ee kan kahkui ko lai ee ti kha van chim ka duhmi si. Cu te cu siseh law kai lawm ngai a si ahcun thla ka van cam lai mu. Bawipa kan i lawm. Tuzin he Bawipa na hmaika ah mipi hmaika ah bia kan chimmi si. Bawipa kan thinlung thiang ngai i kan chimmi cungah kan palnak um ahcun rak kan ngaithiam ko ka Pa. Cun kan chimmi hi Pathian nangmah nih thluachuah law a theimi minung cungah a ṭhatnak leikap in Bawipa hoihter law an thinlung in thleng ko hna. Bawipa a rau hlan ah kan unau rak simi brotherhood pawl zong he ṭha tein rian ṭuanṭi kho hna usih law Bawipa kan miphun a si lomi AA pawl zong he caan rau hlan ah an ram ah rak kan kirter law kannih cu khua cu kan khan ko lai. A taktak ah Bawipa a tlamtlingtertu le a kan ṭhawngtertu cu nangmah na si. Bawipa vanrawng au i Bawipa supporter vialte an cung zongah thluachuah na pek ko hna. An lung a fak tuk ruangah an nei lomi hna do hna cuai i Bawipa an pekmi zong um kho men Bawipa. An thinlung theitu Pathian nangmah nih Bawipa aw a dang tein Bawi thluachuah pek hram law damnak zong pek hram ko. Atu hi kan duh bikmi cu Bawipa i rualnak kan duh ngaimi si. Cucaah hi kongkau he lungrual tein Bawipa kan lungfak ko hmanh sehlaw thinlung ṭhawng ngai na Thiang Thlarau nih Bawipa ram kan hruai law Bawipa a dong tiah rak kan ṭanpi ko tiah cu vial cu Jesuh Khrih min bochan thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Amen.